мел доккха хетара, меллаша дӀаледуш хетара хан. Дуьне къахьлу аьлча цуьнах ца кхетара, мотт а ца моттара цӀа лур бу къан. Йовхонах хьоьгуш хан йогӀуш ял велча, жималлий шен хенахь ца бо вай хам. Марзо а дӀайолу къаьхьа кад мелча, къанвелча дӀаболу дуьненан чам. Зама, къайлаха хьан болара ас тидам бора, хьан хӀора амала маьӀна а гуш, дуьненан да ву ахь цкъа моттийтора. Сол ирсе цхьа вуй те хета алуш. Зама, ахь ма дан войзо цкъа мархашка хьора. Дог Ӏехадарий те хьоьцура чу. Лаьттах а кхетий со барже дӀагӀора. Гулвой ахь юха сан кхура чу. Хьоьца ас къуьйсур дац ницкъ бу хьан шорта, ахь къанво хеназа ахь шел а во, дуьне а дахар а хьо хийца гӀерта, къонахийн дегнаш хьоь къарма ца ло. ТӀаьхьарчу хенахь со хьох ма ца кхета, яц я хьо гӀерта те сан йисна хан, суна-м со башха кхин ваьхна ца хета, хетало гинарг ду буьйсанна гӀан. Зама, ма хаьа суна хьо сол тоьлар юйла, кӀеззиг бен ца йисни сан яккха хан. Ткъа хьуна хаарий со кийча вуйла, ца къарлуш дӀакхехьа муьлхханех хьан. Зама, суна-м эхь хета кхин хан Деле еха, хӀун хаа йоьхург юй кхечунах хан. Хийла кӀант ца хье ахь дуьненан меха, къонахий чекхбовлахь сий хир дац хьан. Ассаламу Ӏалайкум, я салам, машалла, ду массаьрга. Дала могуш-маьрша кхидӀа ирсе дахар вай массарна. Вот тайпа меттехь цхьаьнатехча адам хьалха хӀоьттуш, ша хӀун ала деза а ца хууш, муха дехар хир дара а ца хууш хуьлу, со бакъдерг дийцича, цигахь иштта нахана хьалха хӀиттина, и практика йолуш ву, эр ду. Ахьа вай Ӏилман, Без комментариев. Ӏилман дай дацахь а, тахана вай цхьаьнакхетар бахьана а хӀоьттина, Ахьмад вай вовшийн юьхьгар йистер вай. Сайн иштта ваьхьа долу юьхь йолош долу дешнаш ма-дарра ала даг ца дахьа аьлла, зингишна иштта даьхнера, бисмиллахир-рахманир-рахим, де дика хила массеран, марша догӀийла. АллахӀа кхоьллинчу дуьненахь а, эхартахь а некъаш, лаамаш вайна дӀа а хийцалур бац, вайна хьалха АллахӀа кхеле дӀабирзинчу вайн дайшка а ца нисбелла. АллахӀа ваьш дуьненахь хан яккха яздинчу некъахь чекхдовла деза вай. Зама дӀаяьлча, хено дуьненан гӀиллакхаш довзийча, гучудовлуш хилла жималлехь ца девзинарг. ХӀинца вай долчу хьекъалшца а, кхетамца а дуьне девзина дезарца дуьстича, сайн масалехь боху ас, дуккха а ледарлонаш йийлина жималлехь. Ден-ненан хьасташ кхоччуш, барамехь кхочушдиний те, АллахӀа тӀедехкина бусалба стеган декхарш барамехь нисдиллий те аьлла кхоллало вай. Хаьа ледарлонаш йийлина хилар. Синтеме делахь а, АллахӀа боккха болчу къинхетаме сатуьйсур ду-кх вай массара а. тахана жимал дӀа а яьлла, 50, 52 шозлагӀа хан яьлча, вай цхьаьнатоха дагадеанчу Ахьмадана баркалла ала лаьа, АллахӀ реза хуьлда хьуна, хӀара ахь вовшахтоьхна гулам бахьана долуш, мел хьегна къа АллахӀа йолий дуьллийла хьан. Дерриг шорта латтош, доьзал вон ца гуш, йийшешийн дог ца Ӏовжош, могушаллица ийций дахар лойла хьуна. Жимал карла а йоккхуш, вовшийн марзо эца, вай бералла дӀаяханчу дай баьхначу школехь, тхо ахь а вовшахтохарна юха а доккха баркалла хьуна. Массо а шена-шена АллахӀа делларг дӀакхоьхьуш зама токхуш ву, ирсе хуьлу шу массеран а дахар, яьккхинчу хенахь, эхартахь АллахӀа ялсаманехь цхьаьна тухийла вай. КхидӀа вай вистхила луучунна дош далале, шу пурбанца вайна юкъара дуьненахь тоьхна зама дӀа а яьлла, шен кхеле АллахӀа дӀадуьйцуш вайн нийсархошна а, вай дӀакхелхинчу дайшна, наношна а, йиш-йошина а, уьш АллахӀе боьхуш, доӀанца юьхь йоло лаьара суна аша пурбалахь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Я АллахӀ, сийлахьниг, везаниг, воккханиг, къинхетамниг хьо ву-кх, дехнарг лур ду баьхнарг хьо ву-кх, я АллахӀ Дела. Тхан вовшах бедар беркате де ахь, я АллахӀ Дела. Я АллахӀ Дела, кегийрхой жиналлехь, тхаьш хууш, ца хууш, хьуна хьалха тхаьш юьрталле дуй ца хууш, оха латийначу кегийчу, дахкийначу къиношна тхуна гечде ахь, я АллахӀ Дела. Я АллахӀ Дела, дуьхьа тхайн къинхетамца ирсе дахар ло ахь доьзалш, доьзалийн доьзалш. Я АллахӀ Дела, бусалба нахана тхуна массарна тхоьх хилла диллина гечде ахь, я АллахӀ Дела. Хьекъал ца кхачийна жиналлехь, ахь тӀедехкина декхарш ма-дарра тхаьш ца довзана, дуккха а тхаьш ледиллонаш йиллина хаьа тхуна хьайн сийлалла дуьхьа, возалла дуьхьа, воккхалла дуьхьа. Оцу ледиллонаш тхуна къинтӀера валийта, ялсамане хьеший де ахь, я АллахӀ Дела. Я АллахӀ Дела, дуьхьа хьайн къинхетамца вайн цӀера хӀара дуьне вай дохийначу хенахь, новкъахь дӀа а оьхуш, кож баж боцуш, хӀаллакьхилчарна гечде ахь, я АллахӀ Дела. Сибрех вай даймахка сатуьйсуш, эццехь цӀа бахкийна бисина, цигахь дӀакхелхинчарна гечде ахь, я АллахӀ Дела. Я АллахӀ Дела, хӀара дуьне девзина, цӀа а даьхкича вайна хӀокху тӀехь хӀоьттина сингаттамаш дӀакхелхинчу тхан бусалба вежаршна, йижаршна гечде ахь. Тахана Украине йолу дӀадигчна, иштта шайн замано дӀабигина болу вайн кегийрхой, я АллахӀ Дела, могуш-маьрша шайн цӀенах берзабе ахь, дӀакхелхинчарна гечде ахь, цамгар балийначарна уьш паргӀат бахьа шайн цамгар балийта, я АллахӀ Дела, дуьхьа хьайн къинхетамца. Я АллахӀ Дела, тахана бахьана а хӀоьттина, хьан кхеле дӀадахка дезаш долуш хьуна, я АллахӀ Дела, оха йина ледарлонаш, я АллахӀ Дела, хьуна гергахь уьш ма кегий ю-кх, я АллахӀ Дела, ницкъ луш волу Эла ву-кх хьо, хьайн сийлалла дуьхьа дуьхьа. Я АллахӀ Дела, тхан ледарлонаш дӀа а яккхий, могуш-маьрша ирсе дахар ло ахь тхуна йисинчу ханна, я АллахӀ Дела. Веза хинна волчу Дала вайн деллачарна гечдойла, тӀе вайн долчу вайна гечдойла. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم بحرمة سورة الفاتحة. Шамил, вай бакъала а, дукха хӀуманаш карла а дехна, вай балхо Ахьмад, хӀо тӀехь дукха къахьеги, вайна хууш ду, хӀунда вай вовшахтоха лаам болуш, хӀара лелла хилар вайна гуш ду. Оха тхоьгара хӀун накъосталла оьшу аьлча, ша дерриге долуш ду, шу хьалдаьхкина, шу юьхь гиччхьана аьлла, иштта вай массарна а хӀокху нагрузка эр ду-кх, ца еш вай вовшахтоьхна. ХӀокху бераллехь бакъдерг дийцича, вай массарна а ма хаьа, жималлехь хӀуманаш тӀекхуьий ца вала, иштта аса хьан ма-дарра, ден-ненан декхарш дерг кхочуш дийний те олий. ТӀаккха дош хӀотто, хаттар хӀотто, Далла гергахь дерг иштта, массо а хӀума кхочуш хилий те аьлла, зама дӀаяьлча, воккха а хилча, дуьненан гӀиллакхаш девзаш, вон-дика тӀе а деана, хьо самаваьлча де, дукха долу бераллехь долу хӀума тӀекхуьуш ца хилла, гӀеххьа ледарло вайша йиллина, иштта Деле вай иштта къинхетам дехар аьлла, дагадеана, и хьалха даьккхира ас. ТӀаккха Дала мукъ лахь, вай дуккха а хӀинца хьан гуш ду, дийна диснай, тӀаккха вайн юкъара дӀакъийсинчарна оцу веза волчу Дала юкъа гечдойла, тӀаккха жиме деза а дезаш, доьзалш, йиша-ваша Ӏадда а битина, дуккха дӀакъаьстина. Тахана кхин хӀума дацахь а, денга дӀаса хьала а даьхкина, вовшийн юьхь га а меттехь вай вовшахтохарна юха Ахьмадна баркалла а олуш, вовшийн къинтӀера а довлуш, иштта вовшийн йистхила, иштта жимма хӀо бахьаница Ахьмад сагӀа яхкхеташ, жимма тахана де ду вай, Дала беркате йойла, йистхила Шамил, хьо яккхийчарех йистхила. Вайн тахана кхин хӀума дац, юха Дукха сане габина ву, кхетар, и АллахӀ вац ца хаьа. Цхьа иштта ву вовшех марзо бетар, тахана дӀа а ма ву. Дера салам. Дера салам. Перерыв, перерыв, перерыв. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда массарна, массарна. ХӀара учитель юкъа йийна сайн? И? А, вот цундела. Да, дукха ю. Дела реза хуьлда. Ломай, шу вовшах хӀунда кхетта дийца хӀинца? Хьан вовшах кхетар тахана йоккха истори йолуш ю, бакъ аьлча. Тахана 42 шо эр ду, кху дешна а девлла, цу дӀа а яьлла, кхайн езачу метте вордалахь дешна а дара, хьалха делчу хенахь Ахьмаде ас аьллера, вай лахахь Ӏаш ма дара дуккха а эццахь аьлча, Ахьмаде элира, вай лахахь ца деш, нийса а аьллера цо и, вай деш вордалахь цхьаьнакхетар ду вай аьлла. Иштта идея йолуш цхьаьнакхетта шу кхо, тӀаккха кхузахь ма-гарра даьхкина дуккха а, цхьаьна дешнарш ду. Иштта хӀокху балхах даккхий деш ду, тхо дерриг а хазахетта, дуккха а дийца хӀуманаш ду массеран, дерриг а дахар карладелира тхуна. Дела реза хуьлда, дукха даха дойла шу.